Mabangga ta, binuan mo niyo. Unsa ko ni Jarens, oy? Mabangga ta. Sige, just walk lang. Pag ako mapansin ka rin. Just walk lang. Pag ako may mapansin ka rin, nasa man eh? Oh, step. Step, ma. Step dito, step. Nasa naman eh? Nasa naman eh? Take it off. Hindi, wait na. Oh, sit down. Sit down. Nasa naman eh? Sit down. Sit down. Sit down. Sige po. Unsa man eh? Sige po. Opo. Unsa man eh? Take it off. Pagtaram pa. Take it off. Sige na ba? Unsa man ni oy? Oh. Wow! Jarens, Effort. surprise! Uy, ang galing naman ni Kuya. Thank you, Jarens. Nakasuot rin Jarens. Oh, yeah. Come, kiss mami. Unsa man eh? Nakasuot pa. Naman ko na ni. Romantic. Happy romantic Mother's Day. romance. Uy, thank you, Happy baby. Mother's Day. I love Umiyak you. na si Mami. I love you. Diba, umiyak na si Mami? Ipor talaga nga akong baby. Oh. Yan, oh. Kaya na together ito. Oh, sige na. Iyak. Kayo lang daw dalawa eh. Kayo lang daw dalawa eh. Oh. Iyak si ma. Sige na, sige na. Diba, nakasuot pa oh. Picture kami ni Jarens. Oh, thank you, babe. Binili niya yan doon sa school. So, to say, Happy Mother's Day. I love you. Kaya na, kaya. Oh, kain na tayo na. Kasutakin ka dito. Yan yung kadate ko si Jarens. Oh, blow the candle. Hindi na. Aray ko. Nakaon ko ano kay prepare ba sa akong anak ko. Pray ka, Jarens. For waking us up. Bless this food, Lord. Thank you for this food you've given us and just pray. Amen. Yay. Oh guys, so may inanda si Jarens sa akin. Surprise! Happy Mother's Day. Thank you, Jarens. I love you. Kaya na. Import ba akong anak kayo? Thank you guys for watching. Bye! Kakain kami. Ang sarap! Naku, ang sarap! Ang sarap luto ni Kuya. Naku, si Mami wala pang